Saya bertugas membaca puisi untuk tukang gusur. Sajak tukang gusur. Tukang gusur, tukang gusur. Menggusur orang-orang miskin di kampung-kampung hunian puluhan tahun, di pinggir bantaran Kali Ciliwung, di rumah-rumah nelayan Jakarta, di dekat apartemen mewah dan mal yang gagah. Semua digusur sampai hancur. Tukang gusur, tukang gusur. Melebur orang-orang miskin, melumat mimpi-mimpi masa depan, membunuh cita-cita dan harapan. Anak-anak kehilangan sekolah, bapak-bapaknya dipaksa menganggur, ibu-ibu kehabisan air mata. Tukang gusur menebar ketakutan di ibu kota, gayanya pongah bagai penjajah, caci maki kanan kiri, mulutnya serigala penguasa, segala kotoran muntah. Kawan-kawannya konglomerat, centengnya oknum aparat, menteror kehidupan rakyat. Ibu kota katanya semakin indah, orang-orang miskin digusur pindah. Gedung-gedung semakin cantik menjulang, orang-orang miskin digusur hilang. Tukang gusur, tukang gusur. Sampai kapan kau duduk di sana menindas kaum duafa? Tukang gusur, tukang gusur. Suatu masa kau menerima karma, pasti digusur oleh rakyat Jakarta. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.